The total the dues the money one is 75%. Karena contohnya orang salai pro guardians by ఇంకా যারা B.Ed students by salai mani porai ekdom sukrubu salai mani porai amana na some agreeing ka nirab by ka nirab agreeing ka je some agreed point uboro biti kai some 75% of your total dues some remaining jangama siddhant ka according to ini 68 jona no 25% 20 total 29,08,125 ini honorable chief executive members the honorable EM niro no check ini Yapharmwng maka niro ni dues no te kapano niro clear kai certificate niro nadi apa sani poin lo ni bisio kita kok sana di tong tam de bagi mais student ni mana sang basang simina siwo sini jenggal besar sung kota soli tangmani besar jenggal problem kota lain tangmani ada gawa edisi Haphang semua ojala saya ojala mana semua yak hologo semua judul kha sini ojala saya ojala semua subakha anda ke hanya pipe hambai banyak pada siam sano sung punya banyak malai mani tai hambai maya pharo jagan jot yem tai hambai maya pharo sini bubagrano bo tai siu sano sini problem no semua ba baik ni problem ni wan sugoi sini semua solve khai de man bagai gika khasi ngo semua je siam sar ko kesar mani aba ang sak ba thang tai sini joto no abano sung sak langma tong sak no mane klainya ni test khanyai mane sini bes kanggo je propano je sepano problem do diklai ka phage senga proses ta khanyai senga problem no sini sakbat ni problem ni nya ka solve khai mano abano ang sakbat thanglai ani bkhawo tai belai khano kahama khana save khanya ra kha services samani mode ta amra ge malai sung borok tai borok ni subang banyo bes kangni je to se kedong kota phona sung lai thangmano abon baga yang hanya khaya khambai maya phirpiru siamsa te edisi Haphang sini Tiprasa siklarangni sungjak siklarangni omahai jenggal jarawa sungo suba mani bagai hambai sarsonga Rosuni Deborma Ayasma Sabuknya pasiennya belakang kan, ayo di main itu. Obokha, saudas. Dari kuta, bangku. Kagangangke nung gangke nini serai gangke ta B.Ed.De na tam khai tong tabo B.Ed.De.El.Ed D.El.Ed na acha gangke TTAADC Haphang ni thrutai je Chubachu manmani norok ni Bukhaktui kono tam sana musung ba busuk jorte ni khatung rokno kisa lukurokno sai khna rok Kamu samai namu, samai no kaksang tha, hambai belai nano bai suba mani, belai kaksang lima tungka. Asyik terasi sini bubagrate sini CM TTAADC Haphang no belai khatung khata hai deba na. Sini bubagrano belai no kaksang tha, belai no hambai mario, tei si bung, bus kamu suba mai tau sono, tei si ayu pulau untuk. Acha.
Acha hanggang ke kagat tini to nini serai hanggang ke ha nin acha kagang ke nin serai hanggang ke tak D.El.Ed na B.Ed.D khai tong ha D.El.Ed khai norok khatung acha ke kaga nin serai ke D.El.Ed khai tong na B.Ed na acha hangge chini TTAADC Haphang ni through tui je norok Chubachu manmani ba belai jengjalo kalai lejak abo to joto lukorok sai mano aboni tv je chini TTAADC Haphang ni Bukhaktui Chubachu manmani abo rokno lukorok no bobo tei khe norok express kai sana muchung kisa hamjakmwng rok abono kisa sai khena rok ko hamya jara chubacha beleke hambai TTAADC Haphang no nin serai ni mungkhe tamu ha sister si acha nini bai na acha ibane khatong khabile hayade ba belaine emon kisari apana boroni Bukhaktui ekdom mane boroni je pat thangthani ba porithani rogo belaine help mankha abo belaine khatungmung TTAADC tei chini bubagra no to hambai re sinai na hayade bana acha acha takhuk nin mungkhe Sachin Tripura na acha riang na acha hanggang nangkhe B.Ed.D na D.El.Ed khai tong D.El.Ed na acha hanggang tabuk chini je chini TTAADC Haphang bai je norok no je Chubachu manmani abo to ekdom bialo kalai lejak norok ekdom movement rok bo makhai lekhana kisa masa ke tabuk chini TTAADC Haphang ni Bukhaktui je Chubachu manmani abo no norok bobo tei khe bubagra tei chini CM ba TTAADC Haphang no bobo tei khe norok hambai renai abo lukorok no kisa sai khena rok Ini B.Ed kelainan ni, kursi sengkli yang kami yang itu ni, jadi siapa orang semua tu bawa sengkli ni, kalau sini info song CM song sini jadi siapa orang tu bawa pakai sengkli tamu, sini kurs komplit, kursi komplit ke di mana sini dah. Sampai tu yang mana orang ini kalau B.Ed kan yang ni macam ni. Seng Tiprasa kota welfare ni, tang mana ni pun lepas besok. Gaya apa tu kebangga problem lainnya, gaya sengi kau apa solution yang yang tu sengi di siapa ni orang apa pakai, sengi semua kita.